konfirm seki enn manm de mo parti inn dir, piske ena enn, donk, vakans o nivo di parlman, pou ena enn eleksion parsiel. Nou serye, nou lor la, nou ava organiz li. E set fwa si, li pa pou parey kouma Quatre Bornes, parski nou pou met enn, nou determine, nou pou met enn kandida. E mo pa pou les nanye vinn pertirb kalandriye ki mo ena. Get sa, ou kone, lademokrasi, mo pa kapav bafwe lademokrasi. Eski ou le dir mwa ki si koumsa, be li kout larzan pou al fer enn eleksion zeneral, be nou pa fer eleksion zeneral? Nou al fer, nou al pran larzan la, nou al depanse, nou al met dan enn proze, lot proze, lot proze. Be gete, lademokrasi, lalwa, lakonstitision, mo bizin respekte. E an demokrat ki mo ete, mo pou fer dapre seki lalwa preskrir. Be ou gete, nou gete, sipa lopozision pou dir kriye, sipa mo'nn kit terin, mo'nn ale. Marke, garde, ou gete. En 2005, MMM ek MSM ti maintenir pou ena eleksion parsiel pou ranplas le siège de Siddick Chadee e o final, pa finn ena d'eleksion parsiel. Eski se senario la, li touzour pa posib kan nou kone ki on record, MSM ek MMM ansam ti dir wi pou ena enn eleksion parsiel ki pa'nn ena lieu an 2005? An tou ka, ena enn senario ki totalman diferan zordi, se ki nou pa ek MMM. Sa fer enn bel diferans, sa, mo kapav dir ou. Ou kalkile, mwa, mo pa vinn baratine, mo pa vinn koze pou dir ninport kwa. Lopozision, pa prese. An tan e lie osi, nou pou ena eleksion zeneral. Nou a gete. Pa mwa ki deside lor kisannla ki pou form prosin gouvernman, me mo fer konfians lepep. E nou ava gete le swa li. Dayer la, ki nou trouve? Se bann dimoun ki nou ena aktielman mem ki pou dimoun pou bizin swazir. Mwa, mo lider de enn lalians, nou konn deza bann lezot leaders de bann lezot, pa lalians, ena, parski ena enn lot inn dir li pou al tousel li. Hein, kouma ou pe dir, nou pou gete, sipa, eski ena dimoun kan zot koze, zot koze e zot al fer seki zot dir. Nou gete, ena enn inn dir li pou al tousel. Ena enn lot, li pe dir li pou al tousel, me li pa tro kone, pa fer nanye. Sa pa mo zafer sa, parski seki zot deside, zot pou vini, nou pou manz ar zot. E mo pe dir ou aster la, mo pe koze zordi la, ou pe rekord mwa. Nou a get rezilta pli divan. E mo santi mwa bien zordi dan mo lapo, antan ki lalians ki nou ete aktielman, MSM, ML, santi mwa tre bien. Nou ti voudre gagn sa on record, ke ni le MMM, ni le PMSD pa bann potansiel alie du MSM? Get sa, mo pena kont pou rann personn lor kisannla pou mo alie, kisannla pa pou mo alie. Kan mo pou anvi marye, mo marye. Mo deza ena enn alie. Donk, mo santi mwa bien avek mo alie. Be, nou a gete pli divan. Non, li enn promes, me nou pe bouze, nou pe ameliore. Get sa, ou pou dir mwa ki, soyons francs, ou pou dir mwa ki dan le 4 an ki nou la la, pa finn ena ameliorasion, finn ena. Selman, nou pa kapav fer tou enn sel kou. Alor, pe bizin fer li par sekter, par rezion, e li demann bann gro linvestisman. Donk, mo espere ki nou target se sa. Nou lobzektif se sa. Me mo panse nou pou ariv enn de se zour, nou pou bizin ariv a sa target la. Eski se te pa enn promes sirfet, tou kom la promes d'enn mirak ekonomik avek Vishnu Lutchmeenaraidoo e enn krwasans a 6% dan le manifeste elektoral du MSM? Li pa promes sirfet. Li pa, se bann lobzektif ki nou finn mete, right? Li bann lobzektif dan ki dimoun pe trouve. Zordi, kan ou gete, zordi dimoun, mwa mo kone, dimoun, zot lapresiasion de travay ki nou pe fer, hein, lekonomi pe avanse, komie sekter, kanmem, mem ki ena enn sitiasion internasional parfwa difisil, mem ki ena, mo pa le rant dan bann detay, me malgre tou, nou pe pran desizion ki bizin, kot ena bann problem, nou pe adres bann problem la, parski nou le ki ena bann solision ki pou aport so frwi a long term. Donk, Lor la, mwa, mo antierman satisfe. Vwala ki tou ti pe pas tre bien, kan mo ti ankor Langleter. E zedi, le 21 mars, mo gagn enn kout telefonn de lapar de Deputy Prime Minister, ki dir mwa, Vishnu Lutchmeenaraidoo inn vinn get li, e inn dir li ki li pe demisione. E pou ki rezon? Deputy Prime Minister inn dir mwa, li'nn koz ar li, li'nn dir li enn rezon. Mwa, mo pa le dir sa, parski se enn konversasion ant DPM avek Vishnu Lutchmeenaraidoo. Evidaman, mo ti atann ki Vishnu Lutchmeenaraidoo ti pou koz avek mwa. E donk, mo'nn rod li, mo krwar li osi, li'nn rod mwa petet, li pa'nn gagn mwa, mo'nn rod li. Apre, finalman, nou'nn reysi etabli enn kontak. E donk, mo'nn dir li ki mo inpe, pa inpe, mo bien sirpri ki, premierman, mo Langleter an mision e mo pe rant Moris dimans. Mo'nn demande, me ki lirzans, si li'nn fini pran so desizion, ainsi soit-il, me atann mwa retourne dimans, e dimans, kouma mo desann depi dan avion, premie zafer, ti anvi zwenn li, pou gagn enn tet-a-tet, pou gagn enn explikasion. Bon, mo kapav dir ki konversasion mo'nn gagne, mwa, personelman, avek li. Li dir mwa, li pa neseser parski li'nn fini avoy so let de demision o prezidan, acting prezidan, li pe demisione kom minis. E li'nn fini avoy so let osi a Speaker de Lasanble Nasional, parski li pe demisione osi kom parlmanter. Evidaman, mo'nn dimann li, be, omwin, pou ki rezon li pe ale? Alor, li'nn dir mwa ki inn ariv ler e li bizin retourn dan so lakav. E depi mo retour la, ziska zordi, mo pa'nn gagn okenn kominikasion avek li. Alor, mo trouv sa, e mo pou dir sa an tout fransiz, personelman, mo pa trouve ki manier ant zedi ek dimans ti ena enn lirzans. Mo redir, li'nn pran so desizion, ok. De tout fason, mo bizin aksepte so desizion. Me ant zedi ek dimans, mo krwar, par deferans, li ti kapav atann dimans, e mo gagn enn rankont avek li, omwin, e li ti a pran mem desizion ki li'nn deza fini pran. Donk sa, mo les sa a zot, mo les sa a lapopilasion pou ziz sa manier de fer la. Mo sey konpran quelle est la vraie raison, anfin, mo pe dir vre rezon, kapav lavre rezon se retourn dan so lakav, hein. Mo ti ena enn tre bon relasion avek Vishnu Lutchmeenaraidoo. Mo, ziska le moman ki li'nn demisione, mo ti ankor ena enn tre bon relasion. Mwa, mo konsidere, mo ti ena enn tre bon relasion avek li. Okontrer, mo krwar tou dimoun kone dan konbien ka mo'nn pran pozision dan so faver, mo'nn defann li. E mo kapav dir zame mo'nn les li tonbe. Donk, fransman, personelman, mo pa trouve e mo pa konpran ki manier, si ki, mo espere, anfin, mo pa'nn tann li koze, hein, mo bizin dir. Mo pa'nn tann li dir seki, eski ou'nn poz mwa lakestion, tansion kapav vinn ena enn de, me mo kapav afirme ki pa finn ena okenn. Okontrer, nou relasion inn, pa zis, mo bizin dir, o fil di tan, nou relasion inn ameliore, inn vinn pli kordial, nou gagn lokazion diskit lor boukou size, fransman, e toultan korek, hein, dan bann manier korek. Alor, lor la, mo pa trouv sa kouma enn rezon. Mintnan, li'nn dir enough is enough. Mwa, mo ti a prefer li, li dir, li explik nou ki savedir sa. Pravin Jugnauth, eski nou pa dan enn sitiasion ase rokambolez, dan lamezir ke la personn la pli informe di pei, an lokirans ou, ou pa kone azordi kifer Vishnu Lutchmeenaraidoo inn ale? Ah, be kouma, non, fransman, hein, ou krwar mo kapav rant dan lespri enn dimoun, azordi, li'nn demisione? Ou trouv sa rokambolez ki mo ti bizin kone zordi, me pou ki rezon li'nn demisione? Ou bizin enn lektir, enn guess. Mo panse ou ti bizin poz lakestion a li. Ti bizin dir li, be, nou ti anvi kone, be, mo anvi poz lakestion. Mo ti anvi kone ki rezon li'nn demisione. Kot mo pou al kone, li pa'nn ofer mwa okenn explikasion, li pa'nn zwenn mwa, kot mo pou kone? Si lapopilasion bizin gagn explikasion, eski lapopilasion pa osi bizin konn latener de set konversasion ant Lutchmeenaraidoo e Ivan Collendavelloo ki ou pa le devwale? Non, me sa, zot bizin koze. Non, me ou okouran. Pa kestion ki mwa, me mo kapav dir ou pena nanye sekre ladan, hein? Selman lakoz de dimoun ki'nn koze, mo pa le, mwa, al dir kwa ke se swa. Mo'nn dir ou mo konversasion avek Vishnu. Parski sa, mwa, mo'nn fer konversasion la. Mo pa le al dir ki lot de dimoun inn koze. Me antouka, si ou pe kalkile, kifer mo pa pe dir, parski, tansion, ena kiksoz de, sipa, zenan, sekre, nil. Pena sa. Me personn ne vous en voudra, nou pou remersie ou si ou dir li. Me selman, mo krwar li pa korek ki mo al koz lor enn konversasion ki DPM inn gagne avek Vishnu. Mwa, mo kapav koz lor pou mwa. Alor, premierman, mo pa dakor ditou avek sa deklarasion ki li'nn fer la. E li ti fer sa deklarasion la le 13, hein, se, ofet, le zour de mo depar pou lamision. Mo bizin dir fransman, mo pa'nn gagn lokazion zwenn li pou nou kapav, mo ti anvi kone kifer li'nn dir sa, dan ki kontex, ki so bann rezon. E mo ti ena lintansion, zisteman, kan mo retourne de mision, mo ti pou zwenn li, mo ti anvi kone kifer li'nn dir sa. Parski get sa, sa deklarasion la, si nou analiz bien, mo krwar zot tou la, zot kapav tcheke, factually, li pa korek. Al get bann krwasans ki'nn fer, li plis ki 3%. La nou pe fer krwasans, nou pe target preske, ale, nou kapav dir pa 4, 3.9, 3.8, right? Donk, li factually, li pa korek. E si nou pran an mwayenn depi ki nou dan gouvernman, li pa korek. Savedir, mo ti le konpran kifer li fer enn deklarasion parey. Me bon, malerezman, nou pa'nn gagn lokazion mem zwenn pou nou koze. Mo ti'nn fini met dan mo latet, kan mo retourne, mo ti anvi gagn enn rankont avek li pou li donn enn explikasion kifer li pe fer sa bann kritik la. Ofet, kan ou get bien, si li pe fer sa kritik la, be limem li ti minis finans osi. Get enn kou ki krwasans inn ena, be savedir, an dot mo, li pe rod dir ki li pe kritik limem. Mo le sey konpran ki'nn arive, poukwa li'nn fer sa deklarasion la. E kouma mo dir, sa deklarasion la, li factually incorrect. Parski an mwayenn, nou krwasans pa, li pa 3%. Alor, me omwin, kouma pe dir, mo ti anvi kone si se lekonomi, si se enn stratezi lor lekonomi, si se lepor, si se,